Yalo Tabu, ni curu mai, Yalo Tabu. Yalo Tabu, ni curu mai. Ni mai ceguvi au mada. Meu sa galala ga mai, Yalo Tabu. Yalo Tabu, ni curu mai, Yalo Tabu. Yalo Tabu, ni curu mai. Ni mai ceguvi au mada. Meu sa galala ga mai, Yalo Tabu. Yalo Tabu, ni curu mai, Yalo Tabu. Yalo Tabu, ni curu mai. Ni mai ceguvi au mada. Meu sa galala ga mai, me rokovi au, me rokovi au, me rokovi Nomu Kalou. Vakalevulevui koya, vosa vinakataki koya. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou. Oh, hallelujah. Hallelujah. Spirit of the living God. Oh, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Io, me yaga vei au. Oh, meu dromu tiko ga e nomu nisera. Hallelujah. Jisu, e yaga vei au meu toro vei kemuni. Io, hallelujah. Vei au meu toro vei kemuni. Oh, e yaga vei au. E yaga vei au meu toro vei kemuni. Io, e yaga vei au. Meu dromu tiko ga e nomu nisera. Meu vunitaki, vunitaka. Oh, Jisu, e yaga vei au meu toro vei kemuni. Haleluya. Na mataka edaidai eda na masulaka tiko kina e dua na cauravou ena gole tiko vakavuli ena mataivalu. Da na kacivi koya cake tiko mai na yakavi, na mataka ni siga nikua. Brother Sailasa Valave Natobe, na kerei rau tale na nona itubutubu. Rau na gole vata tiko mai na mataka ni siga edaidai. Eda masulaka tiko na cauravou ena mataka ni siga nikua. Emeni. Cavuta mada ga dua na vosa ni vakavinavinaka vua na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Laveta mada ga na domomu vua na Kalou ena mataka ni siga nikua. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Turaga, keimami vakavinavinaka vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Keimami laveta na yacamuni, ni kemuni na Kalou levu, na Kalou yalodina. Ko ni se bera vakadua ni veisau ena dua na gauna. Keimami vakavinavinaka na mataka nikua. Ni keimami curu mai na nomuni vale na Kalou, keimami sa vakila ni ko ni sa tiko ena mataka ni siga edaidai. Keimami sa vakila na nomuni Yalo Tabu sa tiko rawa tiko na Kalou ena mataka ni siga nikua. Keimami vakavinavinakataka na Kalou ena mataka ni siga edaidai na nomuni dau kauwai ena neimami bula. Ena veidraki ni bula cava ga keimami lako curuma na tamata ena mataka ni siga nikua. Era dabe ena mataka ni siga edaidai na Kalou na luvemuni na Kalou. So era lako mai na veileqa, eso era lako curuma na Kalou, eso era lako mai na lomatarotaro. Na veidraki ni bula cava ga era sotava na Kalou. Keimami sa masu ena mataka ni siga edaidai na Kalou, ni ra na lesu tale era na sotavi mai vei kemuni. Vei ira era lako mai na lomatarotaro na Kalou, me na saumi na nodra vakatataro na Kalou. Vei ira lako mai ena leqa na Kalou, me ra na sotavi tale ga vaka kina na mataka ni siga nikua. Me ra na lesu ena vakacegu. Me ra na lesu ena vakataudeitaki na nodra bula ni vakabauti kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua. Nanumi vei kemuni na Kalou na cauravou na Kalou. E tu cake na Kalou ena nomuni serau ena mataka ni siga edaidai na Kalou. Ena vakarau gole yani ena ilakolako vakavuli na Kalou. Keimami sa tataunaka na nona bula vei kemuni na Kalou. Ena lakolako vakavuli Turaga ni ko ni na tiko vata kei koya na Kalou. Ni ko ni na turaviti koya ena veigauna kece sara na Kalou. Ni ko ni na vukei koya na Kalou. Ni ko ni na dau tiko na Kalou mo ni na veivakataudeitaki ena bula ni vakabauti kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou. Na nodrau itubutubu na Kalou sa cabora vaka kina na nodrau bula vei kemuni. Ni ko ni na tiko solia vei rau na vakacegu na Kalou. Ena gauna eratou na tu veiyawaki kina na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu. Ni ko ni na liutaka tiko na nona bula na Kalou, me na vakadinadinataki kemuni tiko na vanua ni vuli cava ga ena lai qarava yani ena mataka ni siga edaidai. Tou sa kerea tale ga na nomuni veimaroroi ki na nona bula na Kalou. Ena vanua ena gole yani kina na Kalou, me na vakadinadinataka tiko na ligamuni. Vinaka vakalevu na mataka ni siga edaidai. Keimami nanuma tale ga vei kemuni na nomuni tamata. Vanua e tiko kina na mataka ni siga edaidai, keimami sa cabora tiko na nona bula, tataunaka tiko vei kemuni na mataka ni siga edaidai, vaka kina vei Radini talatala. Keimami sa cabora tiko na nodrau bula vei kemuni na mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na mataka ni siga edaidai, keimami nanuma tale ga vei kemuni na vanua vinaka oqo o Viti na Kalou. Kei na yasana e 14 na Kalou, na kena veiliutaki na Kalou. Keimami sa tataunaka tiko vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua na Kalou. Vaka kina ira na veiliutaki ena matanitu na Kalou. Keimami sa cabora tiko na nodra bula vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou. Cabori tale tiko ga vei kemuni na soqoni ena mataka ni siga edaidai na Kalou. Mo ni na tiko kina na Kalou, mo ni na liutaka vua na nomuni tamata ena kauta mai na nomuni vosa na Kalou. Mo ni na vosa ki na yaloi keimami vakayadudua. Me na laveti vakarokorokotaki tiko ga na yacamuni. Vinaka vakalevu na mataka ni siga edaidai. Vakarokorokotaki na yacamuni, Jisu na iVakabula dina duadua ga. Amen. Praise the Lord. Amen. Vuki mada ga na yasama wi sa matau. Kidavaka na wekamu, lululu vua, matadredredre vua ena mataka nikua. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Ena vukuna ga na italatala qase. Au taura na gauna vinaka oqo meu kidavaki keda vakayadua sara na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa eda tiko rawa na noda lotu ena mataka ni siga edaidai. Kidavaki kemuni ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ni sa vakavinavinakataki sara tiko na lewe ni lotu na nomuni tiko vakalevulevu ena mataka nikua. Sa neitou masu ni na vakalougatataki kemuni na Turaga ena noda lotu vata tiko ena mataka vinaka ni siga edaidai. Praise the Lord. Vei kemuni neimami vulagi, ko ni vulagi tiko, ni tomani keimami tiko ena mataka nikua. Ni sa kidavaki tale tiko ga ena mataka ni siga edaidai. Mo ni digitaka mo ni mai lotu vata kei keimami, keimami sa kidavaki kemuni tiko ena mataka ni siga edaidai. Kevaka o lotu tiko vata kei keimami ena mataka nikua, rawa ni tucake mada ga na vanua o dabe tiko kina oqori. Rawa ni keimami raici kemuni ka kidavaki kemuni edaidai. Kakua ni rere, kakua ni madua. Dua na vulagi. Amen. Mai cake ra. A sega. Praise the Lord. Hallelujah. Da basosota mada ga na Kalou. Amen. Kalou vinaka. Na Kalou da qarava ena mataka vinaka nikua. Kidavaki ira tale tiko ga era tomani keda tiko na lotu nikua, ra sarasara tiko mai. Ia na noda lotu ena mataka ni siga edaidai, ena Facebook, ena lotu kaburaki ena vakayacori tiko, ni sa kidavaki taucoko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vinaka vakalevu nomuni digitaka mo ni sarava mai na lotu kaburaki oqo. Sa neimami masu ni na vakalougatataki kemuni na Turaga ena noda lotu ni siga edaidai, ena mataka nikua. Praise the Lord. Amen. Na veika ga e gadrevi meda na kila tiko vakaisoqosoqo lotu, ia ni na oti ga na lotu ena mataka nikua, ena vakayacori tiko na noda Ministry Sunday. Kakua ni o lako i vale, sasaga mo na tiko mai, ena mai tomani tale tiko vei keda na noda lotu. Ko na veitabana ena vakayacori tiko ena mataka nikua. Ia ena vakayacori tiko ga i ke na loma ni valenilotu oqo, ia vei kemuni ga na WM. Ia nomuni lotu ena vakayacori tiko i ke. Na Men's Fellowship, ia ena vakayacori tiko ia na New Fellowship Hall. Vei ira na Young Men's kei ira na Ys, ia ena vakayacori tiko ga na classroom i cake. Missionaries kei na Royal Rangers, ia tale ga ena vakayacori ena tabavale tale ga i muri. Ia ni oti ga na lotu ena mataka nikua, ena tomani tale tiko ga na noda Zoom meeting, ia ena masumasu ena veimataka, tawa tale tiko ni mataka me yacova na Vakaraubuka, mai na 5 ki na 6, na veiwasewase era vakaitavi tiko kina. Sa vakananumi tale tiko ga vei keda na gauna ga eda na Zoom kina, ia tale ga na siga eda na lolo tiko kina vakaiwasewase. Praise the Lord. Ia mai na 5 ki na 6 ena veimataka. Kei na noda lotu masumasu ena vula vou, ena tekivu tiko ena siga Tusi tiko ga oqo ki na Vakaraubuka. Ia mai na 5, veimama ni 5 na kaloko ena veiyakavi. Praise the Lord. Ia sa vakayaco tale tiko yani na vula vou, na vula Epereli. Ia noda lotu masumasu ena vakayacori tiko ena veiyakavi mai na veimama ni 5. Ia na veiyakavi mai na Tusiti me yacova tiko yani na Siga Lotulevu. Ia ena veiyakavi ena vakayacori tiko vei lotu. Sa kerei tiko ga vei keda na lewe ni lotu meda na masulaka tiko tale ga. Ia noda masumasu, ia ena vakayacori tiko kei na noda lolo. Praise the Lord. Ia ena tekivu tiko ena siga Tusiti me yacova tiko yani na siga Vakaraubuka. Ia noda lolo vakaisoqosoqo lotu mai na 6 ki na 3 ena yakavi. Praise the Lord. Ei, Kalou vinaka na Kalou da qarava. Ia ena siga ni, vei kemuni ga na youth, nomuni lotu tale ga ni youth, ena vakayacori tiko ena siga Vakarauwai ena 4 na kaloko ena yakavi. Kei na siga Vakarauwai tale ga sa tekivu tale tiko vei keda ia na noda market day. Ia kevaka o gadreva mai veivolivolitaki, veivuke na nomuni soli, ia na vakayacori tiko i ke, ia ena siga Vakarauwai ena 7 na kaloko ena veimataka lailai. Vei kemuni ga na gone lalai, na nomuni vuli, na tabana ni Children's Church, nomuni vuli ni vakatovotovo, ia ena vuku ni Siga Tabu ni Gone sa roro tiko mai matada, ia ena vakayacori tiko vei lotu ena veimama, ena 10 na kaloko ena mataka lailai. Ia ga na veika e gadrevi meda na kila tiko vakaisoqosoqo lotu ena mataka nikua. Vakananumi tiko ga vei keda ia na noda capital pledge, noda iyalayala eda sa yalataka tiko meda na solia. Ia kevaka o se bera tiko ni solia na yacamu, rawa ni o rairai ni valenivolavola, solia na yacamu, vaka tale ga kina na ka o yalataka mo na solia. Ia ena vuku ni noda sasaga ena loma ni yabaki oqo. Vei kemuni ga na next gen, ia sa tiko i muri ya, kevaka o gadreva mo na tomana na keba ena vakayacori tiko, ia ena ka12 ki na ka16 ni siga ni vula o Me, ia sa tiko i muri e dua na teveli, rawa ni solia na yacamu, vakauasivi tale ga na icurucuru tale ga, ia 50 na dola. Ia vei kemuni na next gen, au vakabauta ni na lai vakayacori sara tiko i Sabeto na keba oya. Ia vei kemuni na next gen, praise the Lord. Hallelujah. Ia vei keda na kena ikuri ga, ia vei keda ga na soqosoqo ni Turaga, praise the Lord. Sa vakavinavinakataki na cakacaka sa mai tomani tiko ya, ena tomani tale tiko na noda keba. Ia ena Siga Lotulevu, praise the Lord. Eda sa gole tiko ga mai na mai masumasu, sa lako sara tiko ga mai ya, mai moce, mataka lailai ni Vakaraubuka, sa tekivu tale na cakacaka Vakarauwai. Vei kemuni ga na cakacaka ni mai moce ga, mataka ga ni lai cakacaka, yakavi ga ni suka, ia sa mai tomani tale tiko na cakacaka. Ia vei keda ga na soqosoqo ni Turaga. Praise the Lord. Hallelujah. Sa sagai sara tiko mai vakacavari vakavinaka na kapaka i muri. Kevaka o na gole i muri, sa raica tiko ni sa vakasimenitaki tale tiko. Ia sa sagai tiko ga me qai cava na vula mai oqo, sa cava vakadua na kapaka ya, sa rawa ni vakayagataki ena galala. Era na sega ni mosi tiko na uludra na era na vakacici lori, baleta na sukusukurakura ni rara, ni car park. Ia sa da vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou. Ni sa vakayacori tiko vakavinaka ya, eda sa vakavinavinaka. Vei kemuni ga na lewe ni lotu gadrevi tale me vakaraitaki vei keda. Ya na itukutuku ni sa mai vakacegu tiko ya o Sister Lanieta Sukadua, ena iwasewase mai Delainavesi. Ya na vakayacori tiko na reguregu ya ena siga ni mataka vua na marama oqo, ya ena siga ni mataka. Vei kemuni ga na wasewase ga o Nikaciwa, Nikawalu, Nikavitu, ya na vakayacori tiko na siga Tusiti. Ya na noda soqoni ke ena vuku tale ni reguregu, ya ena vuku ni nona bula o Sister Makelesi. Sister Makelesi qo ya na gane i Brother Tomasi Tavalea. Sa mai vakacegu o koya. Ya na vakayacori tiko ga i kena reguregu. Oti ya me na qai dua na ilakolako ni reguregu. Ena vakayacori tiko ga na siga Tusiti. Eda mai sota ga i ke ni suka na masumasu. Ya ni suka na masumasu ena veimama ni 5 ena yakavi. Ya ga na itukutuku e gadrevi meda na kila tiko vakaisoqosoqo lewe ni lotu ena yakavi ni siga edai. Praise the Lord. E Kalou vinaka na Kalou da qarava. Hallelujah. Da dabe tiko mada ga i ra. Da tale, lako mada dua na tale ni sere ena mataka nikua. Vakarautaka na yalomu ena mataka ni siga edaidai. Da na vakarorogoca na vosa ni Kalou ena mataka nikua. Hallelujah. Saba, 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 ni Kalou, saba, saba, na agilosi ra seretaka, ni Kalou, saba, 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 ni Kalou, saba, saba, na agilosi ra seretaka, ni Kalou, saba, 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 ni Kalou, saba, saba, na agilosi ra seretaka, ni Kalou, saba, saba, Hallelujah. Hallelujah. Kila na iVola Tabu era kaya, era cuva na agilosi era qai kaya, e dodonu, e dodonu, e dodonu. Ni Kalou oqo e Kalou savasava. Da laga na tale ni sere oqo, laveta na Kalou oqo. Nona savasava o koya. Sega ni tauvi duka. E cecere. Da laveti koya. Da vakatureti koya na bogi ni mataka ni siga edaidai. Da laga tale vakadua na tale ni sere oqo, laveta na yalomu. Kevaka o via tu cake, tu cake. Mo vakacerecerea na Kalou oqo ni o koya Kalou savasava, e dodonu me laveti, rokovi ka dokai na Kalou vinaka oqo. Laveti koya ena mataka nikua. Saba, saba. Hallelujah. Saba, saba. Ni Kalou. Ni Kalou. Saba, saba. Saba, saba. Na agilosi ra seretaka, ni Kalou, saba, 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 ni Kalou, saba, saba. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Lord. O, mo ni rokovi, mo ni vosa vinakataki. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Blessed be the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Io na Kalou mo ni rokovi. Me vosa vinakataki duadua ga na yatamuni. Hallelujah, mo ni vakarokorokotaki. Ni sa dodonu, e dodonu, e dodonu. E dodonu mo ni laveti ena mataka edaidai. Keimami vakacerecerea na yacamuni tabu. Keimami rokovi kemuni vakaisoqosoqo lotu edaidai. Hallelujah, ni keimami vakadinadinataka tiko na cakacaka ni veisorovaki ka vakayacori vei keimami. Sa mana vakalevu, sa veisautaki keimami ka vakacurumi keimami mai ki na nomuni serau edaidai. Koya kina na Kalou ni keimami curu ena nomuni serau, keimami sa laveti kemuni ka vakarokorokotaki kemuni ena siga edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni loloma levu, vinaka vakalevu na nomuni sa tiko vata kei keimami ena siga edaidai. Me rokovi, me dokai ga na yacamuni, Jisu na iVakabula dina e dauloloma e dua bau ga. Emeni, emeni, emeni Jisu. Hallelujah, hallelujah. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Turaga. Hallelujah, vinaka vakalevu Jisu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ena imatai ni Samuela na kena wase e 13. Gadreva meu tomana tiko ga na ulutaga eda sa veiwasei tiko mai kina na vica na vula sa oti oqo, the Holy Spirit and courage. Kau gadreva meu veiwasei tale ga ena tikina oqo se na lesoni oqo, ena ulutaga oqo ena mataka edaidai. Kau gadreva meu kauti keda ena imatai ni Samuela na kena wase e 13. Ka lesoni tiko mai na tikina e 19 ki na 23. Na imatai ni Samuela na kena wase e 13, mai na tikina e 19 me yacova na tikina e 23. The Holy Spirit and courage. Oqo e dua na ulutaga eda sa vakarogo ivunau tiko mai kina ena vica na Siga Tabu sa oti oqo, ka da na tomana tiko na ulutaga oya ena mataka edaidai. A sa sega ni kune e dua na mata ikaukamea ena nodra vanua taucoko na Isireli, ni ra sa kaya na kai Filisitia, de ra tulia na iseleiwau ko ira na Iperiu se na moto. A ra sa lako sobu ga ko ira kece ga na Isireli vei ira na Filisitia, me yadua e vakatara na nona isiviara, kei na nona imatau, kei na nona vulaono, kei na nona isivi. Kevaka sa bati ca na veisivi kei na veimatau, kei na icula ni co mataitolu, kei na vulaono, veivulaono, me vagatara tale ga na moto ni karavau. Ia, ena siga sa ia kina na ivalu, ia ena siga sa ia kina na ivalu, sa sega ni kune e dua na iseleiwau se dua na moto e ligadra e dua vei ira na tamata era sa tiko kei Saula kei Jonacani. Sa kune ga vei Saula kei Jonacani na luvena. Not a blacksmith could be found in the whole land of Israel, because the Philistines had said, "Otherwise the Hebrew will make swords and spears." So all Israel went down to Philistine to have their plow points, matchlocks, axes, and sickles sharpened. The price was two-thirds of a shekel for sharpening plow points and matchlocks, and a third for a shekel for sharpening forks and axes and repointing gouges. So on the day of battle, not a soldier with Saul and Jonathan had a sword, spear in the hand. Only Saul and his son Jonathan. Ia ena siga ni valu, Se ena siga me ia kina na ivalu, sa sega ni kune e dua na iseleiwau se dua na imoto ena ligadra na mataivalu na isaura. Ni bera niu wasea vakalekaleka e vica na dina ena lesoni oqo, au gadreva meu vakarautaka mada e dua na ivatavata ena siga edaidai, to provide you with some background of what's happening ena tikina oqo. Oti e rua na yabaki na nona sa mai digitaki o Saula me sa tui. Sa tekivu me vakumuna o koya e dua na mataivalu. O na raica oqori na tikina oqori, tikina e 1. E tukuni vaqo, ni rauta toka e 3000 na tamata. Sa vakumuni ira o koya me sa tekivu o koya me sa tauyavutaka e dua na mataivalu nei Isireli. E tukuni vaqo ni rauta e 3000 na tamata, 2000 e tiko vata kei koya, ka 1000 e tiko vata kei Jonacani na luvena. Se qai tekivu me tarai cake na matanitu. Se sega sara na bula vakapolitiki ena gauna oqo ena matanitu o Isireli. Se matanitu gone, matanitu lailai. E se levu na ka e dodonu me vulica se me kila o Saula na tui. Baleta ni gauna kece oqo a nodra tui tiko ga mai na Kalou ka sega ni dua na tui kei Isireli. Ia edaidai sa tekivu me dua na nodra tui, me ra sa digitaka, sa nodra tui o Saula. Se levu na ka e dodonu me kila o Saula. Levu na ka e dodonu me kila, vakadodonutaka, se levu na ka e dodonu me vulica o koya na kena dau cicivaki e dua na matanitu, se dua na itutu vakatui. O koya se gone sara, se sega ni dua na ka e kila me baleta na veika oqo. Ia, e talai na ka e tukuna na iVola Tabu ena wase e 10 ni imatai ni Samuela. Ena gauna sa lumuti koya kina, na gauna sa lumuti koya kina o Saula, o Samuela, sa lumuti Saula kina ko Samuela, ka qai kaya ko Saula, se kaya ko Samuela vei Saula, ia ena yaco vei kemuni na Yalo i Jiova. Ka oni na parofisai vata kei ira. Ia ko ni na vuki me tamata dua tani mai. Ia na tikina e 6 kei na tikina e 7 ni wase e 10. Cavuta kina na parofita vei Saula. Ni sa yaco vei iko oqo, ni sa yaco vei iko na veilumuti oqo, o na parofisai mai, qai tukuna vaqo o koya, o na tamata dua tani mai. Ni na yacovi kemuni na veivakatakilakila oqo, mo ni kitaka na ka sa tu me caka, ni sa tiko kei kemuni na Kalou. Ya na ka e cavuta vei koya na parofita, na gauna sa lumuti koya oti kina, qai kaya vua, o na tamata dua tani mai ni sa lako mai vei iko na Yalo Tabu. Qai tukuna vaqo o koya, mo kitaka, mo vakayacora sara na ka sa o vinakata mo vakayacora. Mo cakava sara na ka ko sa gadreva mo cakava. Baleta na cava? Ni sa tiko kei iko ko Jiova. Qo e rairai e dua na vosa e lutu dromu ena yalo i Saula, ena gauna sa tekivu me sa kalawa kina o koya mai na imatai ni yabaki ni nona veiqaravi, karua ni yabaki ni nona veiqaravi. Sa tekivu o koya me sa kalawa o koya, me sa vakarautaka e dua na nona mataivalu. Mataivalu lailai oqo, ratou le tolu tiko ga na udolu na lewe ni mataivalu oqo. Kai vaqo, ena wase 13, me sa ia na ivalu. Sa yaco e dua na veiraravui lailai. Uvu na kena davui e Isireli taucoko, ra rogoca taucoko o ira na Iperiu. Gauna vata ya sa tekivu yavala o Filisitia. Gauna vata ya sa tekivu me kureitaki koya o Filisitia. Baleta na cava? Ni sa ra tekivu yavalati Filisitia na matanitu lailai oqo o Isireli, ko e tolu tiko ga na udolu na kena mataivalu. Na gauna sa yaco kina mai na tikina e 1, me yaco mai qori na tikina e 10. Sa tekivu me cava? Sa tekivu me kureitaki koya o Filisitia taucoko. Da raica mada na ka e vakayacori ena tikina oqo. Wase 13. Tikina e 5. Era sa vakasoqoni vata na cava? Na kai Filisitia. Ena gauna era sa ra rogoca kina na ka sa tekivu me boletaki koya mai o Saula ki na nona mataivalu. Sa qai tukuna vaqo na tikina oqo. Era sa qai bole, era sa qai soqoni vata o ira na kai Filisitia me ra kitaka na ivalu vata kei Isireli. Qai tukuna vaqo na tikina e tarava, sa 30,000 na qiqi ni valu. 30,000 chariots. Le 6,000 na tamata sa vodo ose. A tiko o ratou na qiqi ni valu, a qai tiko tale ga 6,000 o ira na vodo ose. Vata kei na nodra iyaragi taucoko. Tikina e tarava, cava e tukuna? Ia sa vaka na nuku ni baravi na kedra iwiliwili na tamata. Sa vaka na nuku ni baravi na sotia, foot soldiers. Era sa soqoni mai Filisitia, qai kaya na iVola Tabu ni vakamacalataka na kedra lelevu, tukuna vaqo o koya, era sa vaka na nuku ni baravi. 30,000 era dau vodo ose ki na nodra qiqi ni valu. 6,000 era cava? Era tamata dau vodo ose ki na nodra iyaragi ni valu. Oti ya, o ira na mataivalu ki Filisitia, qai kaya vaqo na iVola Tabu, era sa vaka na nuku ni baravi. Qo na mataivalu me sotava na 3,000 ko ratou wawa tiko mai, mai Isireli. Au gadreva meu cavuta rawa na dina oqo vei keda ena mataka edaidai. Ni Kalou e dau cakava na ka me dau laveti ga kina o koya. Na Kalou e dau cakava na ka me rawa ni dau laveti ga kina na yacana. Sega ni yacamu. Sega ni yacada. Sega ni dua na soqosoqo se tamata. Na Kalou e dau cakava na ka me kauta mai na vakarokoroko lagilagi ki na yacana tabu. E lumuti keda, vakaukauwataki keda, qai vakarairai vinakataka na noda bula. Me cava? Mo rogo kina o iko, mo kilai kina o iko ni o sa duatani. Sega, me rogo kina o koya. Dau vakarairai vinakataka na Kalou na bula, vakalougatataka na Kalou na bula, lumuta na Kalou na bula. Baleta na cava? Me rawa ni rokovi ga kina o koya. Ni laurai na nomu bula, era kaya na tamata, e rawa vakacava? E sega ni dua na kena ivakamacala. Na ivakamacala duadua ga era rawa ni kaya, sa baleta ga ni qarava na Kalou. Ya na ka e via cakava tiko na Kalou. E dau cakava na ka na Kalou. Everything God does is for His glory. Ka kece e cakava na Kalou me lagiti ga kina o koya, me laveti ga kina o koya. Ya na uto ni dina au gadreva meu tukuna edaidai. E dau cakava ga na Kalou na ka me laveti ga kina o koya. Aleluya. O sa wilika na ka e tukuna o Paula. Ena Efeso na kena wase 2. That we are his workmanship. That we are the handiwork of God. O iko, e tulidraki iko tiko na Kalou, e cakavi iko tiko na Kalou, e moici iko tiko na Kalou, e vakarerei vinakataki iko tiko na Kalou. Baleta na cava? E vinakata o koya me lagiti ena nomu bula. E vinakata na Kalou me laurai na nona lagilagi ki na nomu bula. Ya na ka e cakava tiko na Kalou. E vinakata o koya me laurai na nona lagilagi vei iko. Ia na vanua era sa mai tu kina oqo na Isireli, au gadreva meu laveta cake e vica na dina. E tomika cake na lesoni oqo. Vica na ka e rawa ni da dikeva se da vulica na lesoni oqo. Se cava e rawa ni da vulica se da raica me baleta na tuva ivalu sa tu oqo e matada. Matai ni dina oqo au gadreva meu biuta vata kei keda. Tovolea mo dau vakacilava na nomu vakabauta, nomu vakabauta na Kalou ena gauna ni yalolailai. Tovolea mo dau vakacilava me basika, me cila mai na nomu rarama ni vakabauta ena gauna ni yalolailai. Na tikina e 6 kei na tikina e 7. Ia ni ra sa kila ko ira na Isireli era sa leqa. Kaya vaqo na kena vosa vakaperitania: When the Israelites saw that their situation was very critical. Ia ni ra sa raica na Isireli ni ra sa leqa. When the Israelites saw that their situation was critical and their army hard pressed. Tukuna vaqo na tikina oqo e 6. Era sa qai vunitaki ira ko ira na tamata ena qara lelevu eso. Era sa vunitaki ira na tamata ena cava? Ena veikau, na veivatu lelevu, kei na veitikina kaukauwa, kei na veikeli. Ia eso na Iperiu era sa lako ki tai kadua ni Joritani, ki na vanua kei Kata kei Kiliati. Ena gauna era sa rogoca kina o Isireli ni sa cava? Sa dua na leqa levu sa tiko oqo. Sa rogoca o Isireli na cava? Na nuku ni matasawa, na 6000 na qiqi ni valu, na 30,000 na qiqi ni valu, na 6000 na ose, me ra sa lako mai me veivalavata kaya. Sa rai vaqo o Isireli na cava e tiko i ligana. Cava e kaya na iVola Tabu? Sa sega na iseleiwau se na moto e Isireli. Era raica na ligadra, sa cava? Sa sega ni dua na ka sa tiko e ligadra. E sega ni dua na iyaragi ni valu e tu e ligadra me ra veivalavata kaya, me ra veivaluvaluti vata kaya ki na mataivalu e oba sa lako tiko mai. Era raici ira, era qai raici ira kai Filisitia. Era sa sega ni raica rawa e dua na ka e ligadra. Qai kaya vaqo na iVola Tabu, cava ra vakayacora na Isireli? Au nuitaka ni sega ni vaka oqo na noda bula ni vakabauta. Na nomu bula ni vakabauta na Kalou e sega ni vaka oqo. Ena gauna sa o raica kina vaqo o Isireli ni sa cava? Sa lala kece ga. Rogoca oqo, e kila vakavinaka tu na nodra meca o ira na kai Filisitia ni sega ni dua na iyaragi e jiko mai Isireli. Era kila vakavinaka tu. Era sa kaya oti. De lakolako era qai bulia e dua na nodra iseleiwau, era qai bulia na moto. Era sa kila vakavinaka tu o ira na meca. Ni sega tu i Isireli na cava? Na kaukamea. Sega tu i Isireli na iyaragi ni valu. Se matanitu gone, se bera ni dua na ka e kila vakaivalu. Au qai taroga na taro oqo, ke sa vaka tu oqo na nodra kila na meca, na nodra mataivalu na Isireli, na cava ga se sega ni kaba koro mai kina? Kila na cava ra sega ni kaba koro mai kina? Baleta na cava? Ni lewa ko Jiova na ka kece ga. Na ivalu oqo e sega ni valu na Ijipita, sega ni valu na Filisitia, e sega ni valu na Isireli. Na ivalu oqo e nona ivalu na Kalou. Na Kalou e lewa tiko o koya na ka kece ga me baleta na noda bula kei na matanitu oqo o Isireli. E lewa tiko o koya na meca, e lewa tiko o koya na cava? Na ka taucoko e yaco tiko. E vinakata na Kalou me basika na vakabauta. Vinakata na Kalou me raica mai ni sa cila mai na vakabauta. E via raica na Kalou na cava? Na nodra vakararavi vei Jiova o ira na kawa tamata oqo. Era lokuyara tiko ga o ira na meca. E nodra sa cava, sa ra guilecava beka na situation sa tiko mai a Isireli, ra guilecava, ra se sega ni kila. Sega. E levu cake na nodra vakarokorokotaka na Kalou o ira na kai Filisitia mai na nodra rokova na Kalou se vakabauta na Kalou na kai Isireli. Ya na vuna era tarovi ira tiko kina. Era tarovi ira baleta na cava? Era kila tiko ira e dua na Kalou e tovata tiko kei na matanitu lailai oqo, somidi, ka vou oqo o Isireli. E dua tiko na nodra Kalou era dau vakararavi vua. Ya na ka era sa kila rawa. Ya na vuna era kaya kina ira, se wawa, se kua ni dua e tarai ira qori. Tabu ni o tarai ira. Ena gauna ni bolebole se na gauna ni yalolailai, na cava o na vakayacora? O na vuni beka mai kina? O na dro beka mai kina? Se o sa na toki beka? Sa o biubiu. Baleta na cava? Sa jiko na bolebole, sa jiko na yalolailai. Na mataivalu e oba, e vaka na nuku ni baravi na kedra iwiliwili. Ni ra sa raici ira, era sa raica na mataivalu. Me ra cava? Me ra sa toki. Kaya na vaqo na vosa ni Kalou na tikina e 7. E so vei ira na Isireli era sa toki ki na tai kadua ni Joritani. Era sa vakasaqara na vanua me ra vunitaki ira kina. Sa qai vakaivei na vakabauta? Tovolea mo dou vakacilava na nomu vakabauta. Nomu vakabauta na Kalou ena gauna ni yalolailai. Haleluya. Karua ni dina. Na Kalou e via vagataka ga na ka e tiko i ligamu me laurai kina na nona lagilagi. Na Kalou e vinakata o koya me vakayagataka ga na ka sa tiko vei iko me rawa ni basika kina na nona lagilagi. Vakasamataka tiko, 3 ga na udolu, 30 na udolu, 6 na udolu, mataivalu, vaka na nuku ni baravi. Sa sega ni da qai wilika rawa. Me veivala kei na 3 ga na udolu. Na gauna sa ra dro kina na mataivalu oqo, na gauna sa ra veidroyaki kina, baleta ni sa yaco na veika oqo, qai tukuni vaqo, sa qai vo ga e 600 na tamata. 600 ga na tamata sa qai vo me veivala vata kei na matanitu oqo. 6 ga na drau na tamata. Vakaevei mada ya? 600, nuku ni matasawa, 30 na udolu na qiqi ni valu, 6 na udolu na cava? Mataivalu dau vodo ose. Me rau qai veivala ki na cava? 6000. E sega ni dua na aua sa qai yavu. Sega ni dua na aua sa qai yavu na matanitu oqo. Na kena tui vata kei na kena vanua sa oti. Sa qai vinakata na Kalou me vakayagataka ga o koya na cava? Na ka e tiko ga e ligana. Vinakata na Kalou me vakayagataka ga na ka e tiko ga e ligana. Me ra cava? Me rawa ni vakamanoataka kina o koya na matanitu vakadomobula oqo, vakarerevaki oqo o Filisitia. Vakayagataka ga na matau, vakayagataka ga na moto mataitolu, vakayagataka ga mai na ka ga sa tu ga e ligadra me ra cava? Me ra vakayagataka. Vakayagataka na irabo, baleta na cava? E sega vei ira na iyaragi. Na irabo, e a raici Teviti kina na nona lako mai o koya me mai valuti Koliaci. Na cava e sega tu kina na nona iseleiwau? E sega ni o Teviti tautaudua e sega na nona iseleiwau. O ira kece na tu ya, era sega ni dua vei ira vakaiseleiwau. O ira kece na tu ya, e sega ni dua vei ira na moto. E tiko ga vei cei? Tiko ga vei Jonacani, e tiko ga vei Saula. Ni lako mai o Tevita, e kauta tiko ga mai o Tevita na cava? Na ka ga sa tiko e ligana. Ni o raici Mosese, ni sa lako o Mosese me lai kauti ira mai na Isireli, e kauta tiko ga o koya na cava? Na ka ga sa tiko e ligana. Ka ga sa tiko e ligana. E lako yani me lai vakadavora o koya na matanitu kaukauwa oqo e Ijipita. Kauta tiko ga o koya e dua na ititoko me lako tiko yani me lai cava? Me lai sereka mai kina na matanitu oqo. Sega ni dua na mataivalu, le dua ga, o koya ga vata kei na tacina kei na tuakana, rau lako tiko yani me rau lai sereka mai na matanitu oqo. Na Kalou e dau vinakata na Kalou me dau vakayagataka na ka e tiko e ligana. O iko na ka mo cakava mo kila na cava e tiko e ligamu. Ena gauna ni bolebole, ena gauna ni sasaga, se na gauna ni yalolailai. Rogoca oqo, e vinakata na Kalou me vakayagataka na ka ga e tiko vei iko. O na kaya ni takiveiyaga, e sega so ni manata na ka e tiko vei au. Oqo e ka lailai, io rogoca oqo, na Kalou e kena dau, e kena dau na Kalou me dau cava? Me dau kauta o koya e dua na ka lailai, me vakadavora kina e dua na ka levu. Emeni. Haleluya. Au sega ni kila na cava e tiko e ligamu. Au sega ni kila na draki ni bula o tiko kina oqori. Se vakaivei na kena, na draki o tiko kina edaidai. Na ka ga au kila, na Kalou e dau vakayagataka o koya na ka e tiko vei keda, me dau vakadavora kina o koya e dua na ka levu. Se vakacava na kena rogorogo, se vakacava na kena irairai. Se vakacava na kena rogorogo kei na kena irairai. Na Kalou e cava? E rawa ni vakayagataka o koya na ka ga via vakayagataka me vakayaco lomana kina. Na ikatolu ni dina gadreva meu biuta vata kei keda edaidai. E tiko na tikina e 14, o na wase e 14. Wase e 14. Na tikina e 4. Tikina e 4, na tikina e 5. Ni va tu oqo na draki ni valu, ni sa vakarau curumi na ivalu levu oqo. Sa qai ia o Jonacani, qai vuki o koya vei na nona cauravou e dau colata voli na nona iyaragi. Tukuna vaqo na tikina e 1. Na vakamacalataka na tikina oqo. Ia na dua na siga sa kaya ko Jonacani na luve i Saula vua na cauravou sa dau colata na nona iyaragi. Daru lako yani ki na nodra itikotiko ni valu na kai Filisitia. Mai na yasana kadua. Qai tukuna na tikina e ra, a sa sega ni tukuna vei tamana. Sega ni tukuna vei dua na ka sa vakayacora oqo o koya. Lako sobu mai na tikina e 5. Tikina e 4, on each side of the pass that Jonathan intended to cross to reach the Philistine outpost was a cliff. Dua na bara ni vatu, a cliff. One was called Bozez and the other Seneh. One cliff stood to the north towards Michmash, the other south towards Geba. A vaqo o koya vei na nona cauravou dau colata toka na nona iyaragi. Daru sa lako mada yani. Ni vatu oqo ni sa tekivu me sa buki tu na druadrua, me sa vakarau curumi na ivalu oqo. Sa qai tukuna vaqo o Jonacani vei na nona cauravou, daru lako yani ki na nodra keba na mataivalu oqo. Daru lako mada yani. Daru lai valuti ira mada. Daru lai valu oqo, daru lai valu sara ga i kea. Me ra se bera ni yaco mai, daru sa yaco yani. Ia, e dua na leqa vei na ilakolako oqo. E cava, rau le rua. Kena ikarua, e dua tiko ga na iseleiwau. Kena ikatolu, e tu e matadrau e dua na bara ni vatu. There's a cliff in front of them. E sega ni dua na ka me rawarawa toka ga na cabeta. Sega. Dua na bara ni vatu vaka toka oqo. E sega ni vakabakaba tu vakavinaka. Ni o rai ni qori i tuba vaka mo raica tiko e dua na bara ni vatu. Io, ko oqo e ka lailai beka ga. Au sega ni kila na balavu ni bara ni vatu me rau koya e tiko oqo. Ia e kai vaqo ena dela ni bara ni vatu ya sa tiko kina e dua na outpost ni mataivalu oqo na Filisitia. Me rau sa qai tukuni vaqo o Jonacani, daru lako mada i kea. Daru na lako vakacava i kea? Sega tiko na gaunisala i kea, sega ni dua tiko na gaunisala me daru lako ga yani. Nikua, kevaka era tukuna mai me daru sa lako yani, ia kena ibalebale sa soli ira vei kedaru na Kalou na mataivalu oqo. Daru lako. Rau le rua. Rau sa qai kaya vaqo o Jonacani, mai, au qai taleitaka na ka e cavuta na cauravou oqo. Vakasamataka tiko, e oba na mataivalu, e sa vaka na cava? Na nuku ni matasawa se na nuku ni baravi na kedra iwiliwili. Sa qai kaya na cauravou oqo vei Jonacani. Tikina e 6. Come, let's go over to the outpost of those uncircumcised men. Perhaps the Lord will act on our behalf. Nothing can hinder the Lord from saving us. Hallelujah. Nothing can hinder the Lord from saving, whether many or few. Qai kaya vaqo na turaga oqo, ni sa rogoca o koya na bolebole sa curumi Jonacani tu, na doudou sa curumi Jonacani tu, me lai valuta taudua na cava? Na mataivalu levu oqo. Me sa lako Jonacani me sa valuta na oba, e dua wale ga, e dua wale ga na tamata. Ni sa rogoca o koya na bolebole sa tu vei Jonacani, qai kaya vaqo na turaga oqo, come, let's go ahead. I am with you, both heart and soul. Mai na ulunivanua oqori, mai na oba oqori, mai na cava ga sa tu oqori. Au sa dua vata kei iko, au sa tiko vata kei iko. Haleluya. Daru lako, daru lai valuta na vanua oqo. Qai kaya vaqo o koya, mo kitaka na ka kece ga sa tu e lomamu. Raica, kau sa tiko me vaka na lomamu. I am with you, both heart and soul. O ira na kena vo ni Isireli, ena gauna sa ra rogoca kina na itukutuku oqo, e cava e yaco vei ira? E so e toki. So e veisautaka na nona itikotiko. E so era vuni ena qaravatu. E so era vuni vei na ikeli. E so e lai vuni veikau. Ia na cauravou oqo qai kaya vaqo o koya vei Jonacani, I am with you, both heart and soul. Daru sa lako yani ki na mate me daru lai valuta na mataivalu levu oqo. Sa vakaivei tu mada na mataqali bolebole vaka oqo? O sa bau raica mada e dua na bolebole vatu oqo, me rau le rua ga, me rau lai valuta e dua na mataivalu levu. Haleluya. Haleluya. E kai ke o koya na cauravou oqo vei Jonacani. Jonacani! Mai daru sa ia yani. Kitaka na ka sa tiko e lomamu. Cakava na ka sa tiko e lomamu. O yau sa sega ni qai suka neitou. O yau sa sega ni rawa ni qai toki tani eke. O yau daru na lako vata me daru lai valuti ira na Isireli oqo. Oqo na ikatolu ni dina au gadreva meu laveta cake edaidai. Kitaka me vaka na lomamu. Au sa tiko vata kei iko me vaka na lomamu. I am with you both heart and soul. Vaivei na ilakolako oqo? So na gauna ni da sa tekivu me da sa tekivu me da qarava na Kalou, sa qai dau basika mai na yalolailai. Sa qai dau basika mai ni da raica na ligada sa takiveiyaga wale ga. Sa sega na ka e tu e ligada. Sa sega na ka e tu e ligada. E sega na noda mataivalu. E sega na noda iyau. Oti ya, sa qai levu tale kawaba era tu mai liu vei keda. Sega wale ga ya, sa qai dua tale ga na baravatu levu sa tu e matada. E tu e matada e dua na bara ni vatu levu. Na mataqali vakatutusa vakacava o na tusanaka ni sa vaka tu oqo na irairai ni ka sa tu e matamu? O cei o na raica ni sa vaka tu oqo na kedra iwiliwili na kemu meca? O cei o na rai kina ni sa cava, ni sa vaka tu oqo na makua liliva kei na nodra tu vakaivalu vakavinaka tu na kemu meca? O cei o na sarava, o cei o na raica? Au gadreva meu tukuna i ke e dua na dina, mo tukuna kina vei keda qo: rai cake ki na ulunivanua sa taka mai kina na nomu ivakavoke. Raica na nomu Kalou. Na Kalou koya e kauti iko tiko mai. Na Kalou e lewa tiko o koya na kemu meca koya e tiko mai ka taikadua. Na Kalou e vinakata me raica vei iko na cava? Na vakabauta. Na Kalou e vinakata o koya me raica vei iko. Sega ni vinakata na Kalou na tamata qo e dau sukasuka rawarawa. Ni sa dredre mai vaqo qai vuni. Ni sa dredre mai vaqo qai vaqara o koya na loma ni veikau me ra lai vuni kina. Na Kalou e vinakata o koya me sarava o koya. Ni sa raica o koya, o koya vakaraici iko toka ga. E cava, e sega ni kila tiko na Kalou na ka e yaco tiko? Na Kalou e saravi iko tiko ga. Vakasarava tiko ga o koya na nomu vakabauta. Vaivei? Kalawa mai na vakabauta. Ni o sa kalawa mai na vakabauta, o na qai sarava na Kalou. Ni o vakawilika na wase 14 oqo. Ni o vakawilika na wase 14 oqo, qai yaco e dua na talabusese levu. Ni rau sa cabe yani o Jonacani vata kei na nona cauravou, rau qai kabata cake yani o rau na bara ni vatu ya. Rau kabata cake yani, rau sa yaco i cake. Era sa kurabui na kai Filisitia, baleta na cava? E tu na iyaragi, e tu na tamata, e tu na ka taucoko, e yali na Kalou. O rau na lako tiko yani qo, e sega na ka taucoko, e tiko ga na Kalou. Sega na ka taucoko e tu vei rau. Qai tukuna vaqo na iVola Tabu, ni o sa vakawilika na tikina e 14, na wase e 14. A rau sa qai kabataka cake na nodrau iyaragi ena bara ni vatu ya. Rau sa qai, na gauna sa kaba tiko kina vaqo o Jonacani, me sa kabata cake o koya na bara ni vatu. Ia yasana, sa muri tiko yani kina o koya na cauravou lailai qo. E sega ni dua na yacana e kaya na iVola Tabu, e sega ni dua na yacana. E muri tiko ga yani, e kilai ga o koya ni cauravou nei Jonacani. A sa muri koya tiko yani. Kaya vaqo o koya vei Jonacani, "I am with you both heart and soul." Vaevei o iko ena bolebole sa tu oqo e matada? Vaevei o iko ena cakacaka sa tu oqo e matada? Are you with us both heart and soul? Vaevei o iko ena bolebole sa tu oqo e matada? O iko na mataqali tamata vakabauta, o cava? O tu vakadua ni sa yaco vaqo na veivakayalolailaitaki. Se o iko na mataqali tamata vakabauta, o na saga mo lai curu qara, mo baleta na cava? Ni sa rui dredre na ilagolago oqo. Se o iko e dua na mataqali tamata vakabauta, nomu cakacaka wale tiko ga na rika valenilotu, baleta na cava? Ni sega ni rawa ni o rawata o iko mo cakava na cakacaka. Laveta cake na nomu vakabauta na wekaqu. Laveta cake na nomu vakabauta. Sa kena gauna oqo mo sa cava? Mo sa tekivu vakaukauwataki iko kina. Sa kena gauna oqo mo sa laveta cake na nomu vakabauta. Kakua ni o dau vakavulici iko ni sa yaco mai na dredre mo qai yalolailai tu vakarawarawa. Sega, kakua ni dau soli iko vakarawarawa. Kakua ni dau vakatara na meca me vakayalolailaitaki iko. Vakabauta, vakabauta na nona vosa. Dabe na vosa ni Kalou. Se cava e takoso e matamu, dabe na vosa ni Kalou. Vakabauta na nona vosa. Na Kalou e via sarava na tamata cava? Na tamata dau bolebole. Na Kalou e vinakata me sarava na tamata cava? Na tamata e sakitaka na nona Kalou. Kua ni mai sakitaki iko i ke. Kua ni mai sakitaka na nomu vanua, nomu itikotiko. Kua ni sakitaka i ke na nomu itutu, nomu cakacaka. Boletaka ga na nomu Kalou. E dau via raica na Kalou na mataqali vakabauta vakacava e dau basika ni sa yaco na veivakayalolailaitaki. Mataqali tamata vakacava, na tamata vakabauta vakacava. What kind of Christians era tiko oqo? Mataqali tamata vakacava era vakabauta era dabe tiko oqo? Vinakata o koya na tamata e uci ira na Kalou. Vinakata na Kalou me raica vei keda o keda e dua na tamata eda sa cava? Sa da voli oti na dra, sa da vakasavasavataki, sa da soli taucoko mai nona. Dina ni na yaco mai na veivakayalolailaitaki. Io, ena yaco mai na gauna ni sega kei na lala. O na raica na ka e tu vei iko me veivala vata kei na waba na udolu sa tu mai ya. Qo rau sa sega ni qai veiraurau. Rogoca oqo, ni o yacova o iko na situation vaya, au vinakata meu tukuna vei iko, o sa tiko donu sara tiko ga ya. E, o sa yaco donu mai ya. Ni o qai raica vaqo, sa ka levu na meca. O yau na kai tiko qo i vale, sa va tiko ga qo. Rogoci au vakavinaka. Ni o sa yaco mai ya, ni o sa yaco mai vei na situation ya, rogoci au vakavinaka. Ya na vanua e vinakata na Kalou mo yacova. Ya na vanua e vinakata na Kalou mo tiko kina. Kakua ni vakasaqara e dua na mo dro, se mo vuni, se mo lai curu tale vei na qaravatu, se mo lako i vei, se mo toki. Ya na vanua dodonu sara ga e vinakata na Kalou. E kau tiko mai, kau tiko mai, qai mai tao tiko iko vei na vanua oqo. O sa mai raica ga na ka e tiko vei iko, o sa rai tiko i liu, rau sa sega ni qai veisotari vata. Nanuma vakavinaka na vosa oqo, na vanua donu o sa tiko kina oqori. Ni o sa yaco mai kea, kakua ni o qai vakatotolo, toro vakamalua. So na gauna o sa yaco mai kea, o sa tekivu saga o iko mo fika vaqo, fika tale vaya. E, o ratou ga mai lo, o ratou dokita. Kua. Kakua so ni o vinakata mo fikataka vaqo. Rogoca, kua ni o fikataka dua na ka. Iko ta cake vua na Kalou. Iko ta cake vua na Kalou. Iko curu vei na nomu loqi. Sogota na katuba. Rogoca, ni o sa sogota na katuba, qai sovaraka kece vua na lomamu. Sovaraka kece vua. Tukuna vua, qo na ka sa tiko vei au. Au sa sega ni rawa ni qai ceguva rawa ya. Ia na ka ga qo sa tiko vei au. Ko tiko mai ya vaka na nuku ni matasawa. O yau keitou le ono tiko ga na drau ko tou tiko qo. Rogoci au vakavinaka. Raica na Kalou me vakadavora na waba na udolu. E nona cakacaka na Kalou me dau cava? Me dau kauta o koya na ka e lailai. Sega ni dua na betena, sega ni dua na kena yaga, me qai dau cava? Me vakadavora kina e dua na ka levu. Ya na ka e rawa ni cakava na Kalou. Ya e ka ga e rawa ni cakava na Kalou. Sega ni rawa ni cakava tale e dua na tamata, e rawa ga ni cakava na Kalou. Iko mo kila ni nomu vakabauti Jisu e ka dina. Na nomu vakabauta na Kalou e sega ni dua na ka e ka tu ga ni vakasarasara, se ka tu ga ni vakamumuri. Sega, na nomu lotu vua na Kalou e dua na ka e ka dina. Tukuna vaqo o Saula, tukuna vaqo o Samuela vei Saula. Na gauna sa lako mai kina vei iko na Yalo Tabu ni Kalou, na gauna sa lako mai kina vei iko na Yalo Tabu ni Kalou, o na tamata duatani. Ia, na gauna sa ra suka taucoko kina o ira na ya, era sa veidroyaki. Cava qai cakava o Saula? O Saula qai tu vakadua. Qai tu ga i kea, dina ni siga oqo, qai cakava kina o koya e dua na siga e baleta cava? Sa tekivu me vakatotolo o koya, sa raici koya, raica na ka oqo, raica na ka oqo, waraki Samuela tiko o koya, qai bera tiko mai o Samuela. Sa vaka e ririko o koya, sa vaka e taqaya, sa vaka e rere. Sa vaka e rere o koya. Rogoci au vakavinaka, na gauna vaqo e dodonu mo sa dau cava? Mo taura vakamalua. Vakaraica na nomu Kalou. Haleluya. Haleluya. Rawa ni o vakavinavinakataki koya. Haleluya. Vosa vinakataka na yacana. Laveti koya ena mataka edaidai. Haleluya. Baleta na cava? Ni Kalou oqo e sa tiko vata kei keda. Rogoci au vakavinaka. Na Yalo Tabu ni Kalou e solia vei keda na Kalou me dau vakaukauwataki keda. E solia vei keda na Yalo Tabu ni Kalou na Kalou me rawa kina vei iko mo kakua ni o tu taudua. Au vinakata mo kila edaidai, o iko sega ni o tiko duadua. O iko sega ni o tiko duadua ena yakavi nikua. Sega. E tiko vata kei iko na Kalou. Ya na dina mo kila edaidai ni sa tiko vata kei iko na Kalou. Kakua ni veisautaka na ka o, kakua ni veisautaka vakatotolo na nomu vakatutusa. Mo kaya, o, sa baleta ni sa tiko qo, vaka sa sega vei au. Vaka e dredre tiko na ka kece qo. Na Kalou e tiko vata kei iko. Ya na dina e dodonu mo kila me dei tiko vei iko na veigauna kece ga. Baleta cava? Sa vakatakilakilataka tiko o koya na nona vakacegu, koya sa sobuti keda tiko ena siga edaidai. O iko ni yaco vaqo na leqa, na rarawa, e cava e yaco tiko vei iko? E tu vei iko na vakacegu e sega ni tiko vei vuravura. E tiko vei iko na vakacegu, e cava e tukuna tiko vaya vei keda? Ni sa tiko vata kei keda na noda Kalou. Rau kabata cake na bare vatu ya. Rau sega ni kauwaitaka o rau na nodrau bula. Se cava ena yaco vei rau, rau kaya ga o rau, na Kalou e rawa ni vakabula na ka kece ga. Se lelevu, se lelailai, na Kalou e dau veivakabulai. Na Kalou ena cakava na ka e via cakava. Baleta na cava? Ni o koya e Kalou. O iko na ka mo cakava edaidai, mo trust-taka na Kalou. Mo vakabauta na Kalou. O koya e rawa ni cakava vei iko na veivakurabuitaki kece ga. Haleluya. Cavuta mada ga dua na vosa ni vakavinavinaka. Vakavinavinakataka na Kalou. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, Lord. Haleluya, haleluya, haleluya. O, mo ni rokovi, mo ni vosa vinakataki. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Se mani vakacava? Hallelujah, Lord. Hallelujah. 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 Rogoca au vakavinaka, turaga kei na marama. Na siga ni veivakayalolailaitaki ena basika mai. O na sega ni drotaka rawa. O na sega ni drotaka rawa na bale ni vatu e dau tu e matada. O na sega ni lewa rawa tale ga na ka e tu vei iko. Vuqa na gauna e dau lailai, lailai tiko ga, se takivaia ga na ka e tu vei keda. Na draki ni bula taucoko vaka oqori, e draki ni vinaka mo dau vakararavi vua na Kalou. Na draki ni bula vaka oqori, ni sa dau takoso tiko na veivakayalolailaitaki. Kakua ni raica na ka e sega vei iko. Kakua ni raica na ka e sega ni tiko vei iko, se na ka e sega vei iko. Raica na ka e tiko vei iko. Na cava e tiko vei iko? E tiko vei, vata kei iko na Kalou. So na gauna da dau vakananuma vakalevu na ka e sega vei keda. Baleta ga ni sega vei au oqo. Au ke a lako i kea, baleta ga ni a sega vei au ya. Sega. Kakua ni o raica na ka e sega vei iko se yali vei iko. Raica na ka e tiko vei iko. Na ka e tiko vei iko, e ya na Kalou. Ni sa tiko ga vata kei iko na Kalou, e sega ni dodonu me cava? Sega ni dodonu mo suka rawarawa. Sega ni dodonu mo vuni, sega ni dodonu mo toki, sega ni dodonu mo rika. Ena vinakati vei iko the courage. Forge ahead. Toso yani i liu. Pick yourself up. Qai toso yani i liu. O toso tu na sega. E sega vakatamata. O toso tu na sega vakatamata. Ia e tiko vakayalo. E na ka e tukuna ko na parofita o Ilaisa vei nona cauravou. Iko sega ni kila ni tiko vei kedaru, e lelevu era sa tiko kei keda, na to vata kei kedaru. E lailai na mataivalu e tiko mai liu, e lailai ya. So na gauna da dau raica ga na ka vakayago. Rogoci au vakavinaka, e rawa ni o le dua ga me vata kei Jonacani, o le dua ga e tiko mai liu e dua na mataivalu e oba. Qai vinakata na Kalou me raica o koya na doudou, na bolebole. Mai. Mai vei au na ulunivanua sa tiko qori. Mai. Mai na mataivalu udolu qori. Me dua ga na tamata sa tukuna o koya, baleta ni tiko vata kei au na Kalou, o koya na vakabulai au, au na vakacaqerataka taucoko na mataivalu taucoko tiko i liu qo. Baleta na cava? Ni tiko vata kei au na noqu Kalou. Koya kakua soti ni dau raica na ka e sega vei iko. Raica na ka sa tiko rawa vei iko. Na Kalou e dau vakayagataka o koya na ka sara ga sa tiko vei keda. Me cava? Me vakadavora kina o koya e dua na mataivalu kaukauwa. Haleluya. Vakadua tale mada. Laveta na domomu. Vakavinavinakataki koya. Vakarau me na laga tale vei keda na talatala ni sere. Na cava sa tiko lomamu na gauna sara ga qo? Na Kalou Calvary Temple e dau vosa, rogoca qo, e kauwaitaka sara tu ga o koya na leqa sa tiko qori. Na dredre sara ga sa tiko qori. Na taki veiyaga sara ga sa cava? Sa umana, sa ologa tu na leqa. Taro, cava na kena iwali? Kalawa ga mai kena vakabauta, qo ga na kena iwali. Au waraki iko iki. Laga tale ko na talatala ni sere qo. Iko beka na marama, se iko beka na turaga, tabaroi cake, cauravou, goneyalewa. Cava na kena iwali? Kalawa ga mai ke, au waraki iko iki. Mai. Mai, ni raica. Haleluya. Mai, na vakalevu. Na Kalou kila tiko na ivalavala ni yalo tokara tiko qori. Mai. Mai, au waraki iko iki. Haleluya. Haleluya. Na Kalou dau vosa, sega ni vosa vakaveitalia, e vosa o koya ena kena gauna, kena draki. Sa lutuku tu na isere ni Turaga na vale oqo. A vaka o iko, soqosoqo lotu, turaga, marama, cauravou, goneyalewa. E dau keda taucoko na vosa oqo. Mai, o sureti iko. Tabaroi cake. Haleluya. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Lord. Na Kalou e kila tiko na leqa qori. E kilai iko vakavinaka. Oh, haleluya. Mai, mai, au sureti iko. Haleluya. Vakarau lagata vei keda na talatala ni sere qo. Au sureti iko tiko na cauravou, na goneyalewa. Na mavoa e tiko qori. Na leqa e tiko qori. Rogoca qo, e dua ga na kena iwali. Kalougata mai na vakabauta. Lesu ga mai. Kauta lesu ga mai vua na iserau ni Turaga me na sotavi iko edaidai. Sa vosa oti na Kalou. Sa vakacilava koya e dua na rarama vei iko. Sa vaka mo tu cake ga, waraki iko tale. Laga tale mo na talatala ni sere qo. Lesu mai. Gona mai. Lako mai. Au sureti iko cauravou, goneyalewa. Kakua ni rere, kakua ni madua. Mai. Mai. Haleluya. Nomu vuvale qo, qo na nomu vuvale. Kakua ni kauta lesu. Haleluya. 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 Oh, thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Vinaka vakalevu, Father Jesus. Oh, blessed Lord, blessed Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Vinaka vakalevu na neimami Kalou. Dua tale vei keda. Goneyalewa. Oh, rabashikiribia mandalama mamasai. Kakua ni rere, kakua ni leqataki koya tiko qori e yasamu. Koya qori e sega ni vukei iko. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mai, sureti iko. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Oh, bless you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Vinaka vakalevu. Hallelujah. Oh, vinaka vakalevu, Jesus. Laveta na ligamu vei koya. Oh, ramamamamasikiribia mandalamamasaya. Hallelujah, hallelujah. Oh, vinaka vakalevu, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Vinaka vakalevu na neimami Kalou. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Laveta na ligamu, na domomu, sereka na nomu vosa ni vakavinavinaka. Vakavinavinakataka na nona vosa. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Vinaka vakalevu na nomuni vosa. O na Kalou, ni vakayacora tale mada. Hallelujah, me laveti ga kina kemuni. Hallelujah. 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 Rau me dua na noda masu edaidai. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Bless you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Rau me da na gole vua na Kalou ena masu edaidai. Sa yavavala tiko na Yalo ni Kalou ena keda maliwa. Na tu cake tiko ni ko rogoca qo, sega ni tu cala, tu donu tiko na iserau ni Turaga. Sa kila oti na Kalou na veika lako curuma. Iko na tama, iko na tina, iko na goneyalewa, iko na cauravou, sa kila oti tu na Kalou. Vakarau me dua nodaru masu edaidai. Vagolea tiko na yalomu vua na Kalou. Kerea mo na vakadadamuri dua na qaqa ni masu mai na vu ni yalomu mai loma. Ena siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni vosa au rogoca edaidai. Io, sa dina sara. Dau basika vei au na yalolailai kei na veika e dau rawata. Dau tagi vei yaga. Ia edaidai au ciqoma na nomuni vosa ena yalo e qaqa, ena yalo e bolebole, me laveti ga kina oi kemuni. Vinaka vakalevu nomuni kauwaitaka noqu bula kei na noqu matavuvale. Au tucake na nomuni serau. Au sa vakaio, au sa kalawa ena vakabauti kemuni. Qo na noqu masu kei na vakatutusa. Basika mai vei au edaidai. Ni na veivakadeitaki ena ilawalawa ni vakabauti kemuni. Ni vosoti au, noqu vakatulewa, noqu malumalumu kei na noqu cakacaka. Ia edaidai au sa lesu ena vakavinavinaka, ena tacake, ena lesu ena sala tani. Ko ni sa vosa vei au edaidai. Qo na noqu masu ni vakatutusa, ni vakavinavinaka. Sega tale e dua na yaca meu vakabauta, meu nuitaka, meu qarava, ena yaca ga i Jisu. Sa noqu isoro na iVakabula dina e duadua ga. Sereka mada na nomu vosa ni vakavinavinaka. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, Turaga, au sa masu vei kemuni edaidai. Na turaga oqo, na cauravou oqo, na goneyalewa oqo, na tama oqo. Au sega ni kila na veika era lako curuma. Ia me vaka na dina kei na rarama ni nomuni vosa. Ni veivakatakilai, Turaga na Kalou, ena nona bula. Tagi vei au na ka e rawati ena loma ni matavuvale. Tiko beka na veiulunivanua ni bolebole, basika, lako curuma. Ia na Kalou, me vaka na nomuni vosa ko ni sa vosa vei keimami edaidai. Me keimami sa tacake ga na Kalou vei kemuni. Ni sa taga mai vei keimami na Kalou na neimami vukevuke, oi kemuni Jiova. Ni vukea na marama oqo, na cauravou oqo, na goneyalewa ena yaca i Jisu Karisito. Kaya na nomuni vosa, sega ni dua na ka e dredre. Sega ni dua na ka e dredre. Sega ni dua na ka e dredre. Na ka e dredre e rawa edaidai. E rawa edaidai. E rawa edaidai. Ni kaya na nomuni vosa, kemuni sa lako mai me rawa na bula. Io, me rawa vakalevu sara. Sa yaco na bula vua na marama oqo. Sa yaco na bula vua na turaga oqo. Na Kalou, vinaka vakalevu na katuba ni nona dolava vua na goneyalewa oqo, na cauravou oqo na Kalou. O, vinaka vakalevu. Haleluya. Haleluya. Ni takoso na Tamai keimami ena aua sara ga oqo. Vei koya tale ga e sema tiko mai na ivolamata. Sega ni kila na veika lako curuma, nona bula, nona matavuvale. Neimami Kalou, me dodonu na ligamuni. O kemuni na Kalou ni bula na veiyasana kece ga. O na Kalou ni cakacaka yaco. Me vakadinadina bula Turaga ni ka dina, ka uasivi, ka mana na nomuni vosa. Uasivi Turaga na neimami vakararavi vei kemuni. Vinaka vakalevu na Kalou na cakacaka mana sa muria. Vinaka vakalevu na Kalou na katuba Turaga ni dolava vua na cauravou oqo, na goneyalewa oqo. Me vakatakila o koya me na tukuna yalotaka, io na neimami Kalou. Ko ni sa vosa vakaidina edaidai. Na Kalou ni veisotavi, ni veivakalougatataki. Haleluya. Haleluya, ni cakacaka yaco tale mada. O Turaga, ni veisereki tale mada. Ni veisotavi tale mada. Vinaka vakalevu. Haleluya. Ke yalo vei tebula, sereka tale dua na vosa ni vakavinavinaka. Haleluya. Vinaka vakalevu na sau ni masu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Haleluya, haleluya, haleluya. O raba sikiribia manda laba bosaya. Vinaka vakalevu na nodrau bula na luvemuni na Kalou ena nomuni serau. Ena matamuni kei na matadra isoqosoqo lotu era tucake na nomuni serau. Ni ra vakaio, era kalawa mai na nomuni vosa. Vinaka vakalevu na cakacaka mana sa muria vua na cauravou ya, na goneyalewa, na tama kei na tina. Vinaka vakalevu na katuba ni na dolava tale ga ni veisotavi, veivakarautaki na vuli ka, vuli torocake. Vinaka vakalevu na cakacaka vua na cauravou qo. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni cakacaka mana. Vinaka vakalevu na nomuni veisotavi na loma ni matavuvale ya. Vinaka vakalevu na koni na vakalesulesu tale mai na cauravou ya na luvena, na gone yalewa na vanua tu kina edaidai. Vinaka vakalevu na Kalou na nomuni vosa vua na nomuni tamata. Vakalougatataki koya, vakalougatataki na nona matavuvale. Sega tale dua na yaca me keimami na vakavinavinaka, me keimami na doka. Ena yaca ga i Jisu. Ena kaukauwa ga ni yaca i Jisu. Ena kaukauwa mana ga ni yaca i Jisu. Ena kaukauwa mana ga ni yaca i Jisu Karisito. Neimami isoro, neimami ivakabula dina e duadua ga. Vakasausautaka mada ga na vosa ni Kalou edaidai. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Vinaka vakalevu na gole mai. Haleluya. Laga tale mo talatala Isele. Kere mada na otioti ga ni noda veiqaravi. Da tu cake tale vakadua. Haleluya. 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 Laga tale vei keda talatala Isele. Vakarau meda na suka yani na noda ministry. Haleluya. Io, thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Laveta tale vakadua na ligamu. Vakavinavinaka tale vakadua na vosa ni Kalou. Thank you, Jesus. Oh, kerea meda na tucake vata.